Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pecinta pacu jawi. Kali ini kita berkesempatan pergi ke tempat Salendang Api yang pemiliknya bernama Bapak Muhammad Yunus di daerah Kaluek, Kabupaten Lima Puluh Kota. Bagaimana keseruannya? Jangan lupa like, komen, dan subscribe terus Penjelajah Minang. Kalau aslinya, kanagarian ko kan awak kan dari apo? Dari Batu Balang. Kalau dulunyo, kalau awak dari tahun 90-an awak lah masih, lah apo juo kan, lah satuju bapacu jawi ko kan. Iyolah. Kalau kini ko awak siko kan lah pai apo? Pai marantau tibo siko kan. Kalau siko, kanagarian siko kan masuak kanagarian Payo Basong siko. Itulah. Yang kini ko, a namo jawi, Pak? Kalau kini ko Selendang Api, Harold Trans. Harold Trans, itu sajo, Pak. Iko a namo dulu, Pak? Kalau iko banyak namonyo, kalau dek jawi lah baumua kan. Iyo. Nah, banyak namo, Kumbang Jorok namo dulu. Kini nyo lah baranak ketek. Itu untuk perawatan jawi, Pak, makan-makannyo a sajo, Pak? Ado makan lain ka? Ya, kalau kini kan urang kan lah banyak makan tambahannyo, seperti sagu. Kadang-kadang daging urang dicapuik, urang japas sagu tu. Kalau kini kebanyakan urang memang itu, sagu tu makan apo? Makan inti, ya. Makan intinyo, ukuran kalau jawi pacu kan. Kalau dulu kan ndak ado urang, kalau dulu kan sekedar rumpuik sajo. Iyo, rumpuik. Itu kalau ka tandiang, beda lah tu makanannyo, Pak. Ndak, ndak ado. Kalau dulu memang, namo tu, memang itu ajo dulu nyo kan. Rumpuiknyo, beko minuman-minumannyo, beko mabuek dinyo, model kalau dulu kan model serobat namonyo, tu banyak lah bumbu-bumbunyo kan. Nah, kalau indaknyo kopi talua namonyo kan. Kopi talua, Pak. Nah. Puding itu, Pak. Nah, itu pudingnyo biaso. Puding itu. Tu ado prestasi apo, Pak? Yang pernah yang kalau Harold Trans. Harold Trans ko inyo dek barang, a namo, dek masih baru. Tapi lah mambawa aponyo siku patang tu kan. Kambiang. Lah mambawa kambiang di siku. Kebetulan tiok masuak tu nyo lain nyo mandapek. Lah bara tu salamo pacu di Tiaka patang ko. Dapek dinyo hadiah labiah kurang bara tu. Kain saruang ampek. Iyo, kain saruang ampek, nomor 2. Terakhir ko nomor 2 nyo buku. Nah, kambiang siku nan istimewa. Kalau Selendang Api, Pak? Selendang Api lah ampek aponyo, hadiahnyo, hadiah kambiang. Kambiang. Itu hadiah boko. Dulu istimewa dulu partamo bana kambiang. Itulah hadiah boko. Biaso kalau harga jual, biaso kalau manang atau naiak dah, Pak? Biasonyo yo manambah haragonyo saketek. Contohnyo harago 10, bisa jadi haragonyo 12, kadang-kadang 13. Ndak lah, mah dek sekedar hobi je sabananyo. Dek hobi je sabananyo. Baliak sampai hobi Pak iko dulu, Pak. Memang, a namo tu, dek urang gaek, memang iko hobinyo. Urang gaek awak, nyo taronaknyo banyak. Iyo. Kebetulan urang di kampuang tu memang hobinyo memang bapacu jawi tu. Jadi itu maambiak sumangek awak bataranak, bataranak sabananyo kalau untuk apo. Hiburan petani, hiburan, Pak. Hiburan petani. Untuk ternak. Tahun 90, Pak, lah sebelum. Tahun, indak, 90-an tu lah masuak langgang, Pak. Lah satu balari, Apak dulu jadi joki, ya, kan? Joki tak. Kebetulan kamanakan kini diaja. Lah pandai lah nyo baduo, kan. Baduo lah. Jadi duo lah, Pak. Iyo, baduo lah. Bendera lah, ya, Pak? Benderanyo kalau dulu kan warnanyo kan biru dulu. Dek lah basamo jo apo, jo Payo Basong agak mirip warna aponyo, warna kainnyo. Batuka dek awak warna kuniang tibo. Kuniang, Pak. Apo caliak, Pak? Ciri-ciri khusus pacu jawi, Pak, baa caro maambiak jawi ko untuak pacu? Atau tandonyo? Nah, kalau tandonyo untuak jawi pacu tu memang payah mancari. Memang payah sekolah je gitu lah. Ndak sekedar bantuaknyo ajo doh, ndak sekedar, oh, rancak jawi ko, namo lari, ndak. Memang dicarinyo biasonyo pusa-pusa tu memang paralu. Pusa-pusa tu, pusa-pusa kaniang tu kan. Ikan yang besar-besar. Ah, pusa kaniang tu kok dapek, yo jaleh nampak. Pusa-pusa kaniang tu kan jaleh nampak. Iyo. Ah, Potongan tu yo rancak pulo. Kok dapek jawi ko ka mukonyo, kok dapek kambang jawi tu. Agak gadang ka mukonyo, ka balakang agak ketek. Ado kecek urang tabia. Nah, tabianyo tu kok dapek saulai ajo. Saulai tu masuak ka, ndak ado putuihnyo dah kan. Mereka kan salai ajo bantuaknyo kan. Iyo. Salai. Memang payah untuk mancari jawi ka namo lari tu, memang payah mancari. Iyo. Ndak sembarang jawi ajo doh bisa untuk bapacu. Lari. Jadi kan lah bara lamo tu. Iyo, iyo. Kan memang payah. Ado latihan-latihan ado jawi, Pak? Latihan ndak ado, latihan cuma di dalam sawah tu. Nah, cuma latihan kalau dak awak siko pagi kalua inyo, ha, bajamu. Bajamu. Kalau dulu nan paliang rancaknyo kan dijamunyo di pawian panjang di dalam sawah atau di padang. Dan panjang talinyo, kalau di awak siko kan lokasi dak ado. Lokasi cuma di sini, di situ. Dan sajak pagi tu sampai kadang-kadang mereka jam 4 sore baru masuak. Kalau buek baranang? Nan paliang rancak itu, tibo-tibo baranang. Nah, di awak siko lokasi tu baranang tu dak ado. Kalau di Tualang ya? Kalau Tualang ado. Nah, ado yang di Panca Tolang namonyo dulu. Iyo, iyo. Kalau Tanah Aia, siko Tanah Aia tu ado, tapi jauah bana sih. Oke, teman-teman semuanya, sampai di sini dulu perjumpaan kita pada hari ini dengan berbincang-bincang dengan langsung ownernya Salendang Api dan Harau Trans. Dan episode ketiga kita akan menggerebek kandang lainnya. Jangan lupa ikuti kami terus dan jangan lupa like, komen, dan subscribe terus Penjelajah Minang. Oke, teman-teman semuanya yang mau kandangnya didatangi, langsung aja DM Fajrian 25. Sampai jumpa lagi di Grebek Kandang yang ketiga.